Kɛɛliw bieyni kiɛn ti jäl kɛ kɛ kɛn diaal kɛ bieyni South Sudan. Kɛnɛ bieyni Pol in nyin Gambɛl. A jɛn dee diɛn nɔmɔ jɛn dee cual Luaciri. Team 2. Luaciri. Luaciri. Liɛŋä jɛ, ani jɛ liɛŋä dɛ. Video mɛ kuɛ share. Ji̱n jäl kɛ kɛn diaal kɛ nyin South Sudan kɛn diaal. Jäl kɛ kar fi ji̱ni. Kɛ kilacni, a jɛn dee jiɛn nɔmɔ, a jɛn dee jɛ lat yɛ ci ben. Ci gar kɛɛl ɛ jiök video mɛ cua yɛ lät ɛ jɔm cɛ wä cɛn bi lat ɛ jɔm. Lɔnɔ cua yɛ lät kä social media, ci kɛn lat kä social media kui̱c kɛn. A jɛn dee jɛ pay nyiŋ ɛn a ki täŋ. Nɛn a mɛ di jäl kɛ kɛ tɔ. Guɛcɛ kɛ kɛn diaal. Ɛ kɛn i̱ ci kɛn wä ji̱n i̱ refugee ji̱n i̱ kɛ wä thuk. Jɛn lat kɛn ɔ. Diɛw jɛn bɛ ku lɔcdun ti lat i̱ yɛ. Ɛn bɛ wä lɔcdun ti lat i̱ yɛ. Lani a jiök ni ti cikɛ ben kɛn diaal. Ca lat yɛ lɔŋ. A jɛn dee diɛn ɛn ɛmɛ kɛn diaal. Nɛnɛ ŋot pek diɛn kɛn ni ben kɛn diaal. Kɔ ni di kur ŋuan kɛn diaal ti ca nööŋ kɛ South Sudan. Nööŋ kɛ kɛ rɛy a buɔbɛ kɛ rɛy gɔk. Mɛ di jälɛ kɛ kɛn diaal bäkɛ kɛ jɛn guamɛ kɛ lo̱k. Kä thil mi alɛ nɛnɛ garamɔ jälɛ kɛ bi puɔl inɛ. Police Gambɛl. Ŋa̱cä ni puɔ̱nydɛ garamɔ, gar ni pay wuɔtɛ. So a luɔc jɔk nyɔk bian ɛn. Yɛn ɛn. Gar dan pay wä, la tɛn commission. Mɛn wa pal waŋdun piny gua bian ɛn, ci kac dɔr kɛn dial kɛ mec kum. La gaat diaal tɔn kɛn diaal kɛ lɛt kɛ commission, tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ li̱w a yel. Tha̱a̱ŋ kiɛn jäl kɛ kɛ bi̱i̱n South Sudan, mɛn bi mɔ kɛ lɛ bi South Sudan kɛ liw. Dɔ̱ŋ cia guic a gua, I don't know ta̱a̱ dee lɛl kɛ jɛ. A kɛn ci, kɛn wä ci, kɛn ni wä ci ni refugee dial ci ni go thuk. Liɛŋɛ jɛ gua guiɛ jɛ thok video kɔn mɛ yɛ tɛm bä lat. Cɔl kɛn ciötkiɛn. Ganca. Nɛ ti tam. Bɔŋ a ba, mɔy bɛ kit mal. Ɛn a cɔl kɛn ciötkiɛn ci gar mɔy jiök nɛn cu ciöt na cɔl kɛ biɛ lath rɛy Facebook cɛ jiök nɔ cɛn kɛ bi la rɛy. Tam. Ɛn ni cia nɛn. Bɔŋɔ, bɔŋɔ, bɔŋɔ. Bɔŋɔ, mana kɛ bɔŋɔ ba. Ana nyuak, mana nyuak kɛ rɛ, diɛ rɛ. Ci gar mɔy loc nɛn, ɛn bar thok thok. Cɛ dee mɛn rɛy, cɛ bi wä kɛ ŋa̱t, cɛ bi wä kɛ social media video mɔ. Cua idea. So video ni ti jɛ kɛ dup ti gööl. Wä bikɛ bɛrɛ jam kɛ wä bi kɔn kɛ nɛn. Lɛni na thin. Jɛn cia nɛn ɔ. La video mɛ a proof mi gua lɔŋ mi dee yɛn guny kɛ jɛ yɛn ti la kuar Gambɛl. Jäl kɛ kɛ bi̱i̱ni South Sudan kɛn diaal, jäl kɛ kɛ refugee ni. Kä lat kɛn ɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ ci ni Nuäär tin te kä kɛm ni ci ni kɛ wä näk kɛn diaal ci ni kɛ thuk. Ɛ jɛn jiɛn in nɔmɔ ni kɛ thok köör cikɛ rɔ̱diɛn wi̱i̱n kɛn kɛ wä kɛ itäŋ. Ɛ jɛn video pay kɛn lat dee kɛ thokdiɛn kɛ näk nath kɛ itäŋ cikɛ rɔ̱diɛn rit. So ba nyɔk yɛ nyɔk ŋot ɛ kɛn thok. Yeah, ani cia nɛn a video. Kɛn cia kɛ nɛn kɛn mɛc. Min bi nɛ kɔn kulɛ jak ɔ bikɛ ben, mɛ bikɛ pen ɔ dee kɛ ben kɛ jɛ. Bikɛ na lor kɛ jɛ. Ti kui̱ny mi dee kɛn ca na lor kɛ jɛ, ba duɔp mith. Kɔ kɛn cikɛ ben kä puc calɛ kɛn diaal, kɛn cia nɛn dɔ. Jäl kɛn kɛ ka̱kɛ ni South Sudan kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ kɛn te pol in rɛydiɛn, tha̱a̱ŋ kɛn te bieyni li̱w a yɛl kɔn ji̱diɛn. Tha̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛn ni puɔ̱ny kɛn, tha̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c kɛn ni puɔ̱ny kɛn, puɔ̱ny nɛn makɛ mɛ. Ŋa̱c kɛn ni puɔ̱ny kɛn te lɛl i̱ commission kä police tabɛ. La cɛ kac dɔr kɛ li̱w a bar. So, ɛŋu go̱o̱rä mɛ banɛ lat? Ji̱n mɛ ni̱n ji̱n ɔ mɛ ruan ji̱n ɔ, jiɛc wi̱cdu kere. Luäŋna mɛ tɔt di̱n a luäk jɛ luäŋna. Kɛn diaal, video diaal ti lät kɛn kɛ kɛn diaal, lät kɛn kɛ go̱o̱n ɛnɛ. Jäl kɛ RPG ni, RPG ni ti nööŋ kɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k. Imagine, mɛn ɛ jɛ nɛn. Mi ci ram ci cieŋ Gambɛla gua̱a̱. Jiɛn wä kä Piny Dok. Kam mɔ kɛ lo̱w tëëkɛ federal. Tëëkɛ Mɛkɛlɛkia. Balu ka buɔbɛ, kam mɔ kɛ lo̱w tëëkɛ dec, tëëkɛ Mɛkɛlɛkia. Nööŋ kɛ kɛn ka kɛ ŋa̱t ni. Nööŋ kɛ kɛ thul biɛli kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱mɔ kɛ lo̱w. Nööŋ kɛ kɛ thul biɛli kɛ jɛ. Kä thil mi ci kumɛ jɛ lar. Okay. Yɛn kuar Nuääri ŋu bia kulɛ lar. Tëë mi bia lar. Mi bia lar kɛ jɛ run nɛnɛ yɛn tëë mi ba kat kun kɛp kɛ jɛ. Okay. Kɔn cɛ thil. Jɛ nɔ nɛnɛ kɔn diaal. Tëëkɛ raandu gua̱a̱, tëëkɛ raandu gua̱a̱ mɛnɛ kiɛ gua̱a̱ mi ŋi̱ci thieek kɛ ji̱ mi guic jɛ dee na luäk kɛ jɛ. Kɛn a luäk. Kɛ kuakɛ ti kɛn diaal nööŋ kɛ kä South Sudan kɛ pucalɛ. Cikɛ ben kɛn diaal ci kɛn nɛɛkiɛn ci kɛn kɛ nööŋ. Ko̱nɔ. Wa dee bɛr cäŋ lɛl kɛ ben kɛ ŋu. Thil bi kɛn nööŋ. Bar kɛ rɔɔdiɛn thi̱n ji̱ mɛny ti mɛc ti mi kulɛ jal kɔn kɛ. Ɛ pal kɛ kɔn jal kɛ nɛnɔ ɛ kumɛ. Diɛw jɛ cikɛn dee te jɔk Kiir mɔ kɛɛliw. Cikɛn dee te thi̱n. So ko̱nɔ thilɛ mi go̱o̱r dual. Kä thilɛ mi go̱o̱r ka jɔk. Cɛn a nyuth yɛ video mɔ kɔ bi dan. Nyuth yɛ kɔ proof. Mi jɔc kɔ nɛnɛ kɛ nɛɛkiɛn cikɛ ben kä South Sudan. So yɛn kuar Nuääri tin tekɛ Nuäär zun nɛmɛ kui̱dun mi lɛpä video mɔ kɛ jɛ mɔ. Kɔ yɛn cia rɔɔdun jek kɛ kɛn yɛn in pen a ben. Ŋaak yɛn a kä Bur Biey, ŋaak yɛn a gua̱n ti tit, pen yɛn a thul biɛlɛ. Jɛ nɔn ca kɔ nyuɔth dee teny ɔn kuar ti ciɛ yɛ. Kuar ti ciɛ yɛ, ti ciɛ yɛ. Tin ŋäcɛ la thuɔk nɛnɛ mi thil community. Cɛn dee te kuäärä. Kuar a tɔ ŋäth kɛnɛ gua̱a̱ mi thil community. Ci raan dee te kuäärä. Ko mi thilɛ community ŋäth yɛ gua̱a̱ nɛnɛ kuäärä mɔ ci dee te thi̱n. Mi thilɛ nɛɛku kuäärä ti thi̱n ɔ ci dee te thi̱n. Ji̱ ram mi kun a la pen ben, mi pen a ben, ko nɛnɛ ben a ben. Ɛŋu bi kulɛ lar ɔ kɛ kɔrɛ? Ci wi̱i̱du lɛl a kääbi. Ɛn ɔ kɔm ti thi̱n ɔni. Ti kɛ Nuäär zun ji̱n kuäär wan thuaar, ji̱n ti kuäär wi̱nith, ji̱n kuäär wi̱nith. Ci wi̱i̱du lɛl a kääbi ci dee guic ɛ gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ nɛy ti. Mɛ cuŋ kɛn kɛ ci man kɛɛl ɣöö nɛnɛ te kɛn thi̱n. Mi te community thi̱n jɛn ɣöö nɛnɛ jɛn bi kul tɛɛ gua̱a̱mɔ. Mi thilɛ community thi̱n ci na dee ruac. Ka yɛn gaa ŋu gaa, gaa ŋu gaa yɛn gaa Nuääri gaa. Thil yɛ kɛc luac gaa. La lɔc ran ca jiɛk kä yɛ. Ci na feel nɛnɛ nɛ kɔ ti̱ti̱. Ɛ kɛn kual te wi̱i̱ kuamɛ kɛ tini. Ci yɛn a feel. Thil yɛ feeling mi ci jɛn ɛmɔ. Luäk yɛn nak, cak yɛn nak ɣöö nɛnɛ mec ti wa nööŋkɛ, kɛp yɛn kɛ. Ca mec bi naŋ. Kɛ tɔn RPG ni cia nɛn jɛn nak kɛ nööŋkɛ kɛn kɛ jɛn dee rɛ̈ɛ̈k ŋäc kumɛ. Ɛ guic kumɛ jɛ kɛɛliw. Ŋäc kɛn ɛ cikɛ ben kɛn diaal kɛn nɛɛkiɛn. Duŋ ci ɣöö ci na te ko̱r dee ruac ɛlɔ̱ŋ kä te ti jiäk dee kɛ lat. But ɣöö nɛnɛ mi te na ko̱r ci na rɔɔdiɛn bɛl kä ca ruacni jiäk cakɛ lat kɛ. But mi go̱o̱rɛ kual lar yɛ yɛn kuar Nuäär zun diaal. Jɛn ɣän cia nɛn ɔ ca na lɛp duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn. Ci kɛn ci manikiɛn lɛp duɔ̱ɔ̱p. Jäl kɛn kɛ mäc tin cia nɛn cikɛ ben kɛ kɛ. Kɛn diaal ka̱kä ni jäl kɛn diaal kɛ nyin South Sudan. So ba nyɔk play one more time in video. So go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gua. Mi kuay lɛp kɛ jɛn mɛ lɛp jɛ go̱o̱r go̱o̱rɛ bia guic jɛ nɛn ɛ video kɛ tin ɛ mäc di jäl kɛ kɛ. Jɛn luny in jɔk kɛ näk nath nɛ mɛ. Ɛn cia nɛn kɛ rɔn ɛn cia kakä nɛn duŋ South Sudan kɛɛliw. Ɛn cia nɛn. Ɛ jɛn luac cɛ ridiɛn ɛnɔ. Nɛn bi̱i̱ni luyu a yel tɔn nyin Gambɛl. Ɛn cia nɛn bi̱i̱ni tɔk bi̱i̱ni luyu a yel tɔn nyin Gambɛl. Ɛn cia nɛn kɛn wä luac cɛ ri. Nyɔkɛ jɛ guecɛ gua video mi cia guecɛ gua ba tiɛ jɔk. Kɛ tini jiakä nɛn. Ɛ kɛn yini refugee yini kɛ thuk. Nɛn ɛ gar mɔnɛ liyu a il. Kɛ tɔn kɛ bini liyu a il tɔn nɔ gar ti jɔk nɛ bi South Sudan. A te jɛn ɛn dhɔŋ kɛn yɛ te ci na ben kä South Sudan kä kɛn ci ben kä South Sudan lɛl kɛn ɛ ŋäc kɛn. Kɔn gar wan ciro. Mane ciro bɛ. Ka ŋɔl kɛ yɛ ka tɔy yɛ wal. Ɛn jɛn ɛn. Ɛn cikɛ ben kɛn diaal kɛn nɛnɛ bi nɛy kɛ thuk kɛn diaal nuɔri ci nɛy kɛ bä päl. Kɛn ni jɛn tukdɛ nɛmɛ. Kanɛ ni yɔt amac. Tamam. Ruac kɛ thok jɛ lɔŋ liŋ nɔ tamam kwes. A thilɛ thok dɔŋ ŋäc kɛnɛ kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal ci ben. Look, we have a lot of proof here, guys. We have a lot of proof. This thing is very, very, very nice proof. Kɛ yɛn la kuar nuɔri. Video mɛ kapä jɛ kuɛ download ti nɛ kɛm nɔ na video mɛ guɛ jɛ lɔŋ kapä jɛ guɔ. Video mɛ wä kɛn cia bi luk kɛ jɛ nɛ mɛ ba kɛn cia nyuth federal government. Jɛn ɔ wi̱dun cɛ mal. Look, guɛ jɛ guɔ video. Thaŋkin kɛ pol in ni Gambɛl thaŋkin ti in ŋic video yɔ mi ci jek. Guic kɛ guɔ mɛ thaŋkun biak ŋic. Boŋa, boŋa, boŋa. Boŋa, mana ko boŋa ba. Ana nyua, mana nyua kɛnɛ, diɛlɛ rɛ. Aguɛc. Thil mi go̱o̱r a nyua cɛ wi̱du leny already. Ci nɛ jek, ci nɛ jek video de. Ɛ jɛn ɛn bar video mɛ thil kuat de jek ɛ jɛn. Jɛn video cɛ bo̱o̱r ar. We are intelligent. Video ni kun mi nɛ kam raar. Whatever. Mi ci cak tɛn rɛy puɔn adu. Mi ci ran te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba video ni ku kam raar. No matter what. Tiani kɛn diaal bikɛ bä raar. Nɛ mɛ jɛ lat go̱o̱rɛ banɛ lat. Mi thil mi luäk na kɛ information. You need to work hard. Nɛ mɛ go̱o̱ny mi gua̱a̱ lɔŋ, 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 lɔŋ. Nɔmɔ jɛn kuäär mi yi dɔth mɛ tekɛ kɛɛdä. So ba pɛl guɔmä. Yɛn kuar ti la kuar nuɔrɛ ni cian ɛn video. Cä ruac la go̱r, cä ka̱ny la go̱r, cä wet ni la go̱r. Ɛn kuiakä pin ben kɛ nɛ kɔn. Kuiakä pin ben. Yɛn ni di la nuɔrɛ a ŋaak mi ran wä bek a mac de bi ran jiɔ cupä. Thil mi lät yɛn. Min juak. Jɛn ɔ nɛnɛ mi tëëkɛ wɛy mi dee yɛn a luäk kɛ jɛ. Dee yɛn a ɣɔn. Lɛt kɛ piny, lɛt kɛ ŋu, yɛn jakä tuŋ tuɔk kɔn. La ko̱r ci ben jɛ raar. La ni ti ci kɛn loc jɔk baŋ. Tekɛ kɛ stem ni diɔk ti kɛn bi kɛn kɛ naŋ. Okay, ko̱r di̱tɛ. La kumɛ government, ŋa̱t government duŋ federal, federal government guic ni jɛ kɛ pik kɛ ɣöö nɛnɛ ti ci kɛ ben mec. So can kɛ par mi lɛt kɛn. Otherwise mi kɛn yieth kɛn a bikɛ na thuk. Buɔ̱ny dual jɛn ci ɣöö nɛn ti mi dhal nɛ. Okay, kä kɔn ŋu banɛ lat ɔ. Ɛŋu la next step dan? Just think. Think. Ɔnɔ kɔn ni bi car ɛlɔŋ kua tit thin. Ɔnɔ kɔ bi car ɛlɔŋ kua tit thin ɔ. Ŋäcni ni jɛ gua wä ni tin dial tuɔk ki ti lɛ rɔdiɛn. Bi kɛn kɔn thiec di ki ci kɛn kɔn bi thiec di ŋäc jin. You guys, go̱o̱ri jɛn ni bia car kɛ rɔdun. Okay? Jɛn video cɛ nɛnɔ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tin tekɛ nuɔ̱ɔ̱r zun yɛn diaal bä nyɔk luny kä yɛ nyɔk kä ba lat yɛ nyɔk, ɛ nyɔk, ɛ nyɔk, ɛ nyɔk. Ko nuɔ̱ɔ̱r mi kan la do̱r la lath kɛ jɛ, ci ŋa la wee wi̱i̱dɛ. Ko duŋ la wee wi̱i̱dun lia̱a̱ di̱t mɛ dee cɛ te dhar pam cɛ dee tuɔk. Ko ca lat yɛ lɔŋ garɛ. Ta̱yɛ kɛ do̱rini. Nɛy ti bikɛ ben kä yɛ. Nɛy ti bikɛ ben kä yɛ. Nɛy ti bikɛ ben kä yɛ. Ni kä wäl. Ni kä thousand ci ŋuaŋ ni puɔ̱nydɛ. Cia wä lɛ run math yɛn kuak ni ni yɛn. La do̱ri cäŋ lɛ la ram kel la na ker. Dee jɔc ko nɛnɛ dee na kɛn. But yɛn cia go̱r nɛnɛ bia min lat kɛ yɛ bia liŋ. But duŋni ko ci jɛn kua bɛl na rɔ kɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱k kuur ba rɔ dan kulɔ bɛl kɛ jɔk ci lia̱a̱ cɛ ku thuk ben cɛ ben duŋni ɣän. Ta̱a̱ yɛ kɛ do̱ri̱ni. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn diaal banɛ dhil tekɛ do̱ri̱ni. Ni ciaŋ teni kɛ do̱ri. Kɛ ɣöö nɔ ci kɔn ɛ ŋa̱c kuanɛ te bitdä. Respond an kɔ ca na bi respond ci na bi tetdä nɔmɔ ni thil mi ŋäc kɔn ni thi̱n. So jɛn ɔ mɛ jɛn ɔ jɛ lat yɛ mɛ naan ɔ kɔn diaal go̱o̱r kɔn ɛ mal. Bia ŋa̱c kɛ wi̱c di̱i̱t inɔ. Go̱o̱r kɔn ɛ mal. So thil mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r kɔn ɛ kui̱c mi go̱lä ɛ jɛn mal kärɔa go̱o̱r kɔn ɛ. But yɛn kua̱r Nuäär zone bä nyɔk luny kä yɛ nyɔk ba nyɔk lät yɛ. Wuni cua in a pen ben nɛmɛ bɛ luny kä yɛ run. Kä thilɛ ŋuɛ̈tni bi yɛ päl. Whatever jɛn ɔ bi jiɛn wi̱i̱ kuam ti thi̱n kɛ buɔ̱m. Bu nyuur guam dɔ̱ŋ. Thuɔ̱k ko̱r ɛmɛ mi jɔɔcɛ te te du tëë thi̱n. A lo̱k ɣöö pen in a ben kä jɔɔcɛ pen in a thul biɛli. Ɛn wecɛ ti thi̱n ci bi nyuur thi̱n. Yes. Ci bi nyuur thi̱n. Jɛn ɔ bi rɔ mat ji̱ bär guami kiɛ bi rɔ mat kä a buɔbä kiɛ bi rɔ mat kä gɔk kiɛ bi rɔ mat kä ɛn wecɛ bi rɔ mat thi̱n bi rɔ mat kudiɛn. Kɛ wi̱n ëë luny jɔk. Cɛ bi guakä jɛ. Otherwise woc tetdu. Mi te duɔ̱p din a luäk kɛ jɔk ɔnɔ leni min lätdɛ luäk na. Ko̱r jɛn ci ku thuŋ rara ca gat manikun näk, ca manikun näk, ca nyiekun näk, ca gatkun ca kɛ näk. Yɛn ɛn video yi nyuɔth yɛ cikɛ ben kɛn diaal thɛrɛm ci doth jäl kɛ kar RPG ni ɛn kɛn mɛ tuɔk ki Ethiopia. Ba mec RPG ni bakɛ nööŋ ba PKM dit bakɛ nööŋ jäl na kɛ nhiam kumɛ kä thɛl mi lar kɛ kɛ. Period. So can rɔ̱dan kɛp kɛn gɔw kɔn. Wä na gua̱a̱ ca ŋuak ca kɛ jek tin goc kɛ dee go̱r tin a tiɛm wä na cikɛ cop. So ca kɛ go̱r bakɛ lat but canɛ gɔaa. Canɛ tɔc kɛ mal banɛ jek run. Ɛn ɛ tiɛm bä bɛ raar ta̱a̱ lät wal ta̱a̱ ni kɛ thiaŋ nɔ bä lat ba̱ny piny. Bä bä raar ɛn mi ci ben la information kɛ lo̱. Ba clear out ba nyɛ lat piny dɛm ruac kɔn ŋuɔt ta lät. But the point wä nɛnɛ canɛ tëkdan canɛ jɛ gaŋ canɛ rɔ̱dan ŋäth. Kɔn Nuäär cɛ Nuäär a ŋäth. La information ti ran ka käm yɛ dun la ka käm bar kɛ yɛ kiɛ käm kɛ buɔ̱ny kɛ yɛ dee yɛn a ŋäth. Dee yɛn a guic nɛnɛ dɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. But thilɛ ram dee kac kac ni kɛ thilɛ ram dee bäkɛl kiɛ bärɔw ti dee ca̱a̱t kä la ka lat kɛ kä bikɛ tuɔɔk la thuɔ̱k kä dee yɛn guic nɛnɛ la kac ni kac. Guic jɛ kä yɛ nɛ mɔn daa ɣɔn ɛn te wi̱du kɛ kɔm kɛ te wi̱du kɛ juey. So you have to think. Go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bi raan wä bi dhil ŋa̱th.